Па за мене значи многу, значи да овај мој рад од 8-9 година кога чувам овце, да е почело да се исплаќува и да сме почели да чуваме добра грла. Јер овде су нам мешане, а овде купуваме и Сврлига и така да сме почели да се ова све исплатило што се ради до сад.